Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пӗр вӑхӑтрах тӗрлӗ вӑхӑта тата тӗрлӗ тӗнчене ҫитсе курма сӗнет. Ҫак пурнӑҫ, иртни, леш тӗнче. Ҫын шӑпинче нимӗн те ахальтен пулмасть. Йӑлтах пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Куккуклӑ сехет спектакль авторӗ Марина Карягина, режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Вилӗм ҫук, тет ялти кивӗ ҫуртра пӗччен пурӑнакан Кени. Сехет чарӑнни ырри патне илсе ҫитерменнинчен шикленсе вӑл ӑна юсама хӑтланать. Ялти тӑлӑха юлнӑ ҫуртсенчен стена сехечӗсене пуҫтарса юсать те юсать. Анчах та вӑхӑта тытса чарма пулӗ-ши? Куккуклӑ сехет драмӑра иртнипе паянхи пурнӑҫ, ашшӗсемпе ачисен хутшӑнӑвӗсем чӑн тата шухӑшласа кӑларнӑ тӗнче сӑнарланнӑ. Пурнӑҫпа вилӗм пирки шухӑшлани, иртнипе пуласлӑх пӗрлешсе ылмашӑнса пыраҫҫӗ. Анне! Анне те! Ан кай-ха, анне! Калаҫар-ха тата пӑртак. Эп сана курмасӑр пурӑнса йӑлт хӑшкӑлса ҫитнӗ. Манӑн нумай калаҫма юрамасть. Чӗрӗ чухне килмеллеччӗ. Спектакльте тепӗр Кени ют тӑрӑхран таврӑнать. Унта хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелеме пултарайман вӑл. Кунта та ҫамрӑк чух йӑнӑшсем тунӑран асапланать. Тивӗҫсӗр пурӑннӑран юрату та арканать, ҫемье те арканать. Пӗри, калӑпӑр, хӑйне ҫак пурнӑҫра тӗлсӗр пурӑнса ҫухатать пулсан хӑйӗн чунне, хӑйӗн хавалне, тепри парӑнмасӑр, пӗччен те пулин хӑйпе хӑй тапӑҫса, тапаланса утса тухма тӑрӑшать тивӗҫлӗ ҫак тӗнчене ҫуратса янӑ пулсассӑн тивӗҫлӗн пурӑнса тухма тӑрӑшать. Питӗ хӑйне евӗрлӗ, мана ҫав тери килӗшет ку пьеса. Тӗлӗнмелле тарӑн шухӑшлӑ, сӑнарӗсем чун ӑш-чиккине веҫ кӑларса ҫырнӑ. Валерий Яковлев ку спектакльте режиссер ҫеҫ мар, ӳнерҫӗ те. Ҫавӑнпа та кашни реквизит хӑй вырӑнӗнче кунта, кашни мӗнле те пулин шухӑш пытарать. Лаша тӗслӗхрен урӑх тӗнчене илсе каять, чуччу вара иртнине, ачалӑха тавӑрать. Эп сана пурнӑҫран та ытларах юратнӑ. Тӗп сӑнарсене чӑваш халӑх артистки Валентина Иванова, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Петр Садовников тата Сергей Иванов калӑплаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.